Kreng si hedi. Non kiphipo. Lang dei. Ekdom athuang silo yo. Chomepik lake. Nangtum ta nang ingkroi sor sor pu nang ingkroi nangchepaklo dunri dei. Yo, nai. Lang yo, yo. Yo, athuang silo yo, chomepik lake. Ethan lake phinan hedi hala amo bokbok achutney he theklongpo. La he bokbok achutney he. La bokbok achutney pen lake chopo. Anke hala ta phiphe lang mati di non phipo dei. Ekdom chomepik nangtum ta nangchor-i dunri yo. Nangtum ta lason le mo chingtung ong pulo dei, lason le chophi ra chono dei, lason he. Chomepiklo lake. Yo, la akron lo dei, jo. Ekdom la-an ke kalang lo yo, jo. Akron lo yo, no. Kiphipo lake. Ekdom bokbok achutney pen hedi. Bokbok achutney lang dei. Nangpaklang thupo dei, bokbok achutney ke. Yo. Yo. La kiphi a-ok pen chui aphan lo yo, yo. Ekdom kalang lo birik, harsun akelok. Pare bokbok akevai hedi, bokbok su pupu he. Akevai abang he. La akimen, akimen si ke-ensi chutney ketok lo yo. Mo lapen le chopo. Nangtum ta lason chingtung duklut hedi. Ne non la chobonai ason nangtum chobonai no dei, anpare chono chomepik lason ke. Kiphilo yo, friend atum yo lo. Kiphilo. Chomepik yo di, ekdom athu doi ri. Ya, athu thu ke chai, chai ya. Ya. Ekdom kalang lo, nangtum ta lason le mo chingtung uple lason le phino. Ya. Ya. Ekdom kalang lo. Yo. Yo, ekdom lang dei. Ekdom chomepik yo lang yo. Ekdom kiphilo lake yo. La akron isi lo lake. Yo. La ne chui aphan si achophilo he la akron isi ke. Ekdom yo. Yo, friend atum yo. Ekdom kiphilok lo yo. Oi, ameta karplum lo yo. Hala athu pa hedi. Yo. Kalang lo lake. Yo. Yo, friend atum yo men elo yo non ke yo kiphi hedi. Yo, ekdom yo. Langmepik lo di kiphi ha. Yo. Ingti ta pati bungpre lo, yo. Akron ta ingchin akron lo lake hala. Coil, coil apo hedi. Coil apotsi kithip si yo. Akron abonai lo yo, lang yo. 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 Hala, yo. Lake phitang lo yo. Yo, lake chutney lo, amo ketok chutney he. Anke lapen labang ke amo hedi. Kiphi akron apotlo dei lake. Yo. Lasi nangtum ta chingtung up lote lason le chobonai lo, chomepik lo lake. Theklonglo bo, friend atum yo, yo. Ekdom lo thuke chomepik lo, bokbok achutney ketok akevai hedi. Harsun kelok birik pinangpo. Anparke labang ke pha-ok abang ke atumi kete apo hedi. Laso apotsi lasi non abang ke kiphi si la chutney pen kechopo. Lasi nangtum ta nangning dokkhak lo tangte lason chobonai non, hem cho-ik lo, chomepik lo lason ke. Lapen langmesen pulote like, comment lapen share ik tha lapen labangso a-channel along subscribe ik tha. Kardom.